enfin rentré. Oh, je suis tombée sur un livre. Elle a l'air cool cette recette. Je préchauffe mon four à 200 degrés, je mets les poivrons, l'huile d'olive, l'ail, le thym, du sel, du piment. J'enfourne pour 20 minutes. Pendant ce temps, je mets à ébullition de l'eau, je fais cuire mes pâtes. Je mélange les pâtes et les boîtes de tomates concassées. Je mets quelques cuillères de pesto par-dessus. Je mets du parmesan et du fromage de chèvre. Et là, bam, j'enfonce ça pour 30 minutes jusqu'à que ça soit bien doré et que le chèvre soit fondu. C'est bon, ma chaud.